די תכלית איז לתקן עולם מלכות שדי, ממילא איז ווי מער א איד, יעדער איד זאל אריינבאקן אין זיך, אין זיינע קינדער, אין זיין ווייב, אריינבאקן אין זיך אז ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, און פאר דעם לעבן מיר און דאס אטעמט מען, יעדער איז אזוי ווי פריער נאכגעזאגט פון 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 איך געדענק נישט וועם פון תלמידי השם, אז די גאנצע שולחן ערוך איז א המשך צו וישא השם לנגדי תמיד, מען דארף וויסן וועלכע ברכה צו מאכן, ווייל דער אייבערשטער האט דאך געגעבן אזא גוטן ארון, ס'קומט יעצט זומער, ס'וואקסט די בריאה, מ'גייט ארויס אויף די בערג, מ'זעט א הערליכע בריאה. מען זעט א א א א ס'איז אלעס טובות פונעם אייבערשטן האט אביגדור מאריך געווען אין דעם, מען זאל זען די חסדים פון דער אייבערשטער א בחינה, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אזויפיל קאפ און מח כביכול כביכול מהנה צו זיין א מענטש, יעדע פיירא יעדע יעדע מאכל יעדע א איד איז געקומען צו הערשל'ס פינקע פארט אין קאנטרי פרעגט אים רבי הערשל'ע וואס טוסטו אויפן וועג, זאגט ער איך לערן אויפן וועג, זאגט ער ניין, באטראכט די ביימער אויפן וועג קען מען זען די ביימער באטראכט נפלאות הבורא און טראכט און זעט זעט די נפלאות הבורא וואס א גוטער באשעפער אונז האבן. קען זיין רבי הערשל האט געזען יענער איז אנגעצויגן אין דאפעס, ער קען ווערן איבערגעשטינקט פון א קינד, איך ווייס נישט פונקטליך די מעשה געווען אבער די געדאנק שבו, די געדאנק שבו, זייער אסאך ווערטער פון רבי הערשל איז ממש אות באות ווי איבער וויגדער. כ'האב עס אויך ביידע געווען אויסגעקאכט, כ'האב עס אויך זייער שטארק.